Bismillahirrahmanirrahim. Kisah sahabat Nabi, Khalid bin Walid si pedang Allah. Khalid bin Walid adalah seorang panglima perang yang termasyhur dan ditakuti di medan tempur. Ia mendapat julukan pedang Allah yang terhunus. Dia adalah salah satu dari panglima-panglima perang penting yang tidak terkalah sepanjang karirnya. Khalid termasuk di antara keluarga Nabi yang sangat dekat. Maimunah, bibi Khalid, adalah isteri Nabi. Dengan Umar sendiri pun Khalid ada hubungan keluarga, yakni saudara sepupunya. Suatu hari pada masa kanak-kanaknya, kedua saudara sepupu ini main adu gulat. Khalid dapat mematahkan kaki Umar. Untunglah dengan melalui suatu perawatan kaki Umar dapat diluruskan kembali dengan baik. Awalnya Khalid bin Walid adalah panglima perang kaum kafir Quraisy yang terkenal dengan pasukan kavalerinya. Pada saat perang Uhud, Khalid yang melihat celah kelemahan pasukan muslimin yang menjadi lemah setelah bernafsu mengambil rampasan perang dan turun dari bukit Uhud, langsung menghajar pasukan muslim pada saat itu. Namun justru setelah perang itulah Khalid masuk Islam. Ayah Khalid, Walid bin Mughirah dari Bani Makhzum, adalah salah seorang pemimpin yang paling berkuasa di antara orang-orang Quraisy. Dia orang yang kaya raya. Dia menghormati Kaabah dengan perasaan yang sangat mendalam. Sekali 2 tahun dialah yang menyediakan kain penutup Kaabah. Pada masa ibadah haji, dia memberi makan dengan percuma bagi semua orang yang datang berkumpul di Mina. Suku Bani Makhzum mempunyai tugas-tugas penting. Jika terjadi peperangan, merekalah yang mengurus gudang senjata dan tenaga tempur. Suku inilah yang mengumpulkan kuda dan senjata bagi prajurit-prajurit. Tidak ada cabang suku Quraisy lain yang lebih dibanggakan seperti Bani Makhzum. Ketika diadakan kepungan maut terhadap orang-orang Islam di lembah Abu Talib, orang-orang Bani Makhzumlah yang pertama kali mengangkat suaranya menentang pengepungan itu. Ketika Khalid bin Walid masuk Islam, Rasulullah sangat bahagia kerana Khalid mempunyai kemampuan berperang yang dapat membela panji-panji Islam dan meninggikan kalimatullah dengan perjuangan jihad. Dalam banyak kesempatan Khalid diangkat menjadi panglima perang dan menunjukkan hasil kemenangan atas segala upaya jihadnya. Pada masa pemerintahan Abu Bakar, Khalid bin Walid dilantik menjadi panglima pasukan Islam sebanyak 46,000 menghadapi tentera Byzantium dengan jumlah pasukan 240,000. Dia sama sekali tidak gentar menghadapinya. Dia hanya khawatir tidak mampu mengendalikan hatinya kerana pengangkatannya dalam peperangan yang dikenal dengan Perang Yarmouk itu. Dalam Perang Yarmouk, jumlah pasukan Islam tidak seimbang dengan pihak musuh yang berlipat kali ganda lebih ramai. Ditambah lagi, pasukan Islam yang dipimpin Khalid tanpa senjata yang lengkap, tidak terlatih dan rendah mutunya. Ini berbeza dengan angkatan perang Romawi yang bersenjata lengkap dan baik, terlatih dan jumlahnya lebih banyak. Bukan Khalid namanya, jika tidak mempunyai strategi perang, dia membahagi pasukan Islam menjadi 40 bahagian dari 46,000 pasukan Islam untuk memberi kesan seolah-olah pasukan Islam nampak lebih besar dan ramai dari musuh. Strategi Khalid ternyata sangat ampuh. Saat itu, taktik yang digunakan oleh Romawi terutama di Arab Utara dan Selatan ialah dengan membahagi tenteranya menjadi 5 bahagian: depan, belakang, kanan, kiri dan tengah. Heraklius telah mengikat tenteranya dengan besi antara satu sama lain. Ini dilakukan agar mereka jangan sampai lari dari peperangan. Kegigihan Khalid bin Walid dalam memimpin pasukannya membuahkan hasil yang membuat hampir semua orang tercengang. Pasukan Islam yang jumlahnya jauh lebih sedikit itu berhasil mengalahkan tentera Romawi dan menaklukkan wilayah itu. Perang yang dipimpin Khalid lainnya adalah Perang Riddah, perang melawan orang-orang murtad. Perang Riddah ini terjadi kerana suku-suku bangsa Arab tidak mahu tunduk lagi kepada pemerintahan Abu Bakar di Madinah.
Mereka menganggap bahawa perjanjian yang dibuat dengan Rasulullah dengan sendirinya batal setelah Rasulullah wafat. Oleh sebab itu, mereka menentang Abu Bakar kerana sikap keras kepala dan penentangan mereka yang dapat membahayakan agama dan pemerintahan. Maka Abu Bakar mengutus Khalid bin Walid untuk menjadi jeneral pasukan perang Islam untuk melawan kaum murtad tersebut. Hasilnya kemenangan ada di pihak Khalid. Masih pada pemerintahan Abu Bakar, Khalid bin Walid dikirim ke Iraq dan dapat menguasai Al-Hirah pada 634 Masehi. Kemudian Khalid bin Walid diperintahkan oleh Abu Bakar untuk meninggalkan Iraq bagi membantu pasukan yang dipimpin Usamah bin Zaid. Ada kisah yang menarik dari Khalid bin Walid. Dia memang sempurna di bidangnya, ahli siasat perang, mahir segala senjata, pandai dalam berkuda, dan karismatik di tengah para juridnya. Dia juga tidak sombong dan lapang dada walaupun dia berada dalam puncak kegemilangannya. Hal ini ditunjukkannya saat Khalifah Umar bin Khattab menjadi pemerintah, sementara waktu kepemimpinan Khalid bin Walid tanpa ada kesalahan apapun. Menariknya, ia menketuai perang dengan begitu sempurna. Setelah berjaya, kepemimpinan pun diserahkan kepada penggantinya, Abu Ubaidah bin Jarrah. Khalid tidak mempunyai obses dengan ketokohannya. Dia tidak menjadikan kegemilangannya sebagai tujuan. Itu dianggapnya sebagai sebuah perjuangan dan semata-mata mengharapkan redha Sang Maha Pencipta. Itulah yang ia katakan kepada penggantinya, saya berjuang untuk kejayaan Islam, bukan karena Umar. Jadi, di manapun posisinya, selama masih boleh ikut berperang, Khalid tetap berperang. Itulah nilai ikhlas yang ingin dipegang seorang sahabat Rasulullah seperti Khalid bin Walid. Khalid bin Walid pun akhirnya dipanggil oleh Sang Pencipta. Umar bin Khattab menangis, bukan kerana menyesal telah mengganti Khalid, tapi ia sedih kerana tidak sempat mengembalikan jabatan Khalid sebelum si pedang Allah menempati posisi khusus di sisi Allah. Begitulah kisah Khalid bin Walid, si pedang Allah. Semoga kita dapat pengajaran dari kisah ini. Apabila kita melakukan sesuatu, mestilah dengan niat kerana Allah. Amin.